kaisa video nukha borong ganang MLA Rampoto Jamatia Bochikon te gorwa panda khai tongmani a jagao bo chini Maharaja no Thwi belai haya sakha bono nogoi ang video message ni bisinti kaisa reply khaina ni musukha borong ganang Rampoto Jamatia MLA bosakha je Raja Thwi bot basakhe boi beba haya honjak sine yado hisao ang borom ganang Rampoto Jamatia no sanani musugu nini BJP party o rajbangso kwbangma tongo Madhya Pradesh ni Rajasthan ni Gujarat ni borong no khinung tani kaha sai tongba recently Jyotiraj Scindia phai thango kendra ni mantri bono hingki yakung rongoi khului tongo bo raja ble bot basoi tini mantri ha bono ke tani haya sayaba bokhe kaha haide bote kaise sawo je raja dalar sawo hme sawo BJP ni kwbangma neta chini Tiprasa no dalar sawi phundok tongmani no khe bono yade 2018 ni sekang BJP ni kwbangma neta dalar sawi TTC ronai ADC no direct funding ronai जनजाति रो विकास खाइने अग्राधिकार ronai kwbangma lekha bai meya miss call lokhe chakri manai hai hini samani BJP ro bokhi kwi haide ang borom ganang Rampoto Jamatia no sungni musugu miss call roi ni amsayo khorog sug jobaw no chakri ro makha othoso nung sai tongo je miss call rokhe chakri manai bekar rok nini কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা নাই হমানি তাক জরানি নে আমসাyo কয়জনা মিস কল রওই চাকরি মাখাবা নং মহারাজা নাকি দালার সাও হাই হনি সাইদং নিরনি দল তেই নং সিতেইবো দালার কো তেই কাইसा और জায়গা সাও যে রাজানি থৈ Tiprasani থৈ 3% সিং সিউ হিসাও তিনি নন দাগি ওই তনাই রক চিফ মিনিস্টার হইতে শুরু খাই kwbangma minister rok nono dagi tonai rok bobai ki nung Thwi kwrwngjak de je chini Maharaja no hingke Tiprasani Thwi Kwrwi bo Nepali bai boni buma bufa rok nini boni bongso rok Nepali Gwalior bai kaijagoi chini Tiprasani Thwi Kwrwi kha hisao borok bai ke Thwi Kwrwi de nung dagejagoi tabok samung khaima to tini nini Thwi si Kwrwi kha haisi Tiprasani Thwi nung Tiprasa no hamjakmani si Kwrwi kha haisi hani bangoi bini bosong bai nung dage jagmani no tabok samung khai matong dalar sawi haisi tini kami amsayo phai khainke omahai khaine nung tabok 7 bosor 8 bosor MLA kha nini amsayo nini kaisa symbolic kaisa Tiprasani hamkhrai tangmani hin nung phudi phunung makha kaispa kri haisi nini kila to boisomini jora basalo na hin 2018 ni simi nung sai tongmani tabok bini ni video site nongkho kila to boisomini basa logoi phunung nai hno nung MLA tongsang nung bono imango paru nai haisi tei nung sawo je 2023 hingke 2300 bai vote pass hno ar 2024 hingke Lok Sabha hingke 23000 bai vote pass hno जों 2047 जरा vote कप्लाई nai BJP hno samani 2024 Tripura mothasi Lok Sabha vote hingke ba 23000 bai paisine bile tini 2023 nung wanjeni amsayo si kepলাই no Tiprasa amsayo kepላይ nya tini ADC bodo जों 23000 bai kepላይ nai hno sai dong ang sanani musugo phaidi moidano challenge lainai nini 10 jona ke meeting khaimani aroni video sachi nono saje engoi Maharaja no haya homani te nung dalar chamani jonogon no bono saje engoi video le khairo jaw hingke nung wansoi nai chiri Tiprasa rok nini loge tongnai rok busuk bangkha 10 jona borogo si nono video horo video khai le khairo jaw hingke nung wansok chiri nini loge borok korikha hambai asano